Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho sidadaun timorense sira ne'ebé atualmente hasoru difikuldade iha estranjeiru. Preokupasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e tanba kuaze timoroan 500 resin mak moris susar hela iha Portugal, konsekuénsia husi rekrutamentu husi ajénsia ilegál balun iha rai-laran. Atu minimiza no rezolve problema movimentu timoroan ilegalmente ba Portugal, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta-feira semana ne'e, loron 7 fulan Outubru, tinan 2022, konvida Polísia Servisu Investigasaun Kriminál, PCIC, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, inklui Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, partisipa enkontru iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Hafoin reuniaun, Xefe Kaza Militár interinu Francisco da Silva ba jornalista sira rekoñese, durante reuniaun diskute liu kona-ba asuntu timoroan sira hamutuk 500 resin, daudaun ne'e hasoru hela difikuldade iha Portugal. Iha reuniaun ida-ne'e, ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika preokupa tebes ho situasaun ita-nia sidadaun timorense sira iha rai-liur, liuliu iha Portugal, tanba de'it ho ajénsias sira ne'ebé maka opera iha Dili laran, bosok ita-nia sidadaun sira dehan atu bá hetan servisu iha rai-liur no manán osan di'ak. No ikus mai ita-nia sidadaun sira maka sai vítima ba iha bosok sira-ne'e. Iha enkontru ida-ne'e, ko'alia loloos kona-ba iha ba ita-nia sidadaun timorense, ema 5000 resin, oras ne'e iha rai-liur tanba de'it atu bá servisu. Ho liafuan bosok sira ohin ne'e, ita-nia sidadaun sira oras ne'e terus hela iha ne'ebá. Entaun, sira maka sai vítima ba iha situasaun ida-ne'e, ajénsia sira ne'ebé maka servisu iha rai-laran ne'e, ne'e ita dehan katak sira-ne'e bosok, i sira servisu hamutuk ho ajénsia ne'ebé maka trata bilhete. Bilhete ne'e ne'e halo husi Timor bá to'o iha rai-liur, depois kontinuasaun la iha. Agora atu fila fali mai la di'ak. Ita-nia sidadaun sira ta'uk atu fila tanba de'it sira husu osan iha família sira, kolega sira, empresta osan ho montante 2 to'o 3000 dólar. Agora 2 to'o 3000 dólar ne'e ne'e, ita garantia dehan ita bá servisu, manán osan di'ak, fila mai atu selu fali, ne'e ka lae. Entaun, atu fila fali mai osan la iha, oinsá maka ita atu selu fila fali ba osan sira ita empresta. Tanba ne'e maka sira ta'uk atu fila. Liuhusi enkontru ne'e, Polísia Servisu Investigasaun Kriminál, PCIC, PNTL, Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, sei buka tuir ajénsia ne'ebé mak fasilita sidadaun sira haruka ba rai-liur no la toma responsabilidade. Xefe Kaza Sivíl mós husu ba sidadaun hotu atu labele sai vítima, di'ak liu labele fiar ajénsia ilegál ka ajénsia ne'ebé bosok atu fasilita ba estranjeiru. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.